Lelo Manyasa Voice Box, a Charles Ben Longwe akunena kuti achipani cha Democratic Progressive Party akufunitsitsa kulowa mboma koma sakudziwa kuti alowa bwanji chifukwa choti iwowo sanalowe mboma mwachilungamo chimene amadziwa ndi kumene zisankho kuchita mavuvu ndi zina zotero. Ndi Amalawi musadabwitsike kwambiri ndi zimene aphungu a nyumba ya malamulo a chipani cha Democratic Progressive Party anapanga popita ku NRB kumene anakafikanso mwa mavuvu kumeneko akuti limenelo ndi khalidwe lawo kuchipaniko kwa DP kulankhulatu kumeneko kwa Charles Ben Longwe lero Panyasa Voice Box. Ede limodzi kuti timve kuti ya Charles Ben Longwe akuti chani pa nkhani imene komanso akamaliza nda Malawi mutiuza in the comment section below kuti zimene akunena Charles Ben Longwezi ndizoona kuti achipani cha Democratic Progressive Party ndi khalidwe lokonda ziwawa kapena ayi. Mutiuza in the comment section below pano Panyasa Voice Box. Ikulandireni okondedwa omvera lero lino pa 11th of December 2024, and it happens to be on Wednesday, while my time says 8 minutes after 16 hours, chigawo chimenechi chakumadzulo. Ndipo bwalo limeneli mulindine Charles Ben Longwe. Pa masiku atatu amenewa, pa 2nd December, 3rd December, and yesterday on the 10th of December, I have been emphasizing kapena kunena muchichewa chomveka bwino ndakhala ndikutsindika zokhuza ma members of parliament athu madera athu ma constituencies kumene tikuchokera amene amakatimirira ku parliament. Ndanenapo kunena kuti ma members of parliament enawa palibe chimene akuchita, akapita ku parliament sakupanga za anthu awo ku constituency, koma akupanga za chipani chawo, komanso akupanga za mtsogoleri wa chipani chawo ku parliament kuja, koma noti apange za dziko lino kapena za ku constituency kumene akuchokera kumene adasankhidwa. Zimenezo zo alibe. Ndifanya kene Ben Longwe pano ndikukuuzani motsindika kuti member of parliament amene mkumuona kuti ndi wafodya wachamba amagwirisa ntchito ma drugs ndi zotero, let him go. Pa 16 September 2025 pasapezekenso kuti mukavotera ma members of parliament osweka mitu. Ona kuti akafika parliament mujandi ma violence basi ndewu, kuphwanya matebulo, kumenya anzawo, kutani, kulimbana ndi boma pa zinthu zosadziwika bwino. Those people, let them go azipita Malawi chonde. Dziko lathu lino ndilabata ndila mtendere, ndilokonda wina aliyense, dziko li ndi warm heart of Africa limachedwa choncho. Let us bring back our country to sanity. Dziko lathu tilibwezeresenso muchimake, ngoja zinayi zijamanena kamuzija zifunika kuti zibwererenso. Ndakhala ndikuyankhula lero taona ndi zimene zachitika zochititsa manyazi. Mwayiona ameneyo? A violent man is a violent man. Mbuyo mundakhala ndikuyankhulapo zonena kuti nature is superior than ability. Nature ya munthu olo itabisika mwa mtundu wanji koma imazatuluka, imazaonekera kuti nature iyi ya munthu uyu ndi iyi. Zonse timakamba zija ndi zaboza, zeni zake zokhuza bambo awawa ndi izi. Mwayiona imeneyo? Nature is superior than ability. A man can have a man can have an ability, komano nature imabweresa cheni chimene chili mkati mwa munthu. This is exactly what is happening with our members of parliament. Mbuyomu akamapanga campaign ma constituencies athu amatiuza kuna kuti iwo 2019 imene, iwo 2019 to 2020, 2018 to 2019, 2018 to 2019, amatiuza kuti iwo akatenga akalowa mu parliament mukasankha atibweresa zitukuko. Sana tuza kuti ndikapita ku parliament kuja ndizikapanga ndewu, ndizikapanga ma violent boma likandiziwanso ine kuti ndine ndani. I think if that was gonna be a policy ku campaign imene amapanga, sindukhulupirira kuti Amalawi angavotere munthu ona kuti azibweresa maphokoso mdziko muno. And I don't believe kuna kuti Samia Suleiman anthu akudera kwawo anavotera pa zimene akuchitazi mdziko munomu.
I said it last time. This guy is an educated person, maphunziro ngati mulibe, malamulo mulibe, amangoendera zimene wauzibe kuti pangazoti. Mokuti ineyo pamene ndakhala pano Charles Ben Long. Sindimasiyanisa pakati pa Smia Suleiman, Boni Kalindo, Ntanyiwa, Kabakiri Muluzi TV, whoever is. Ndi anthu oti zochitika zawo ndizofana. Mukhoza kuona kuna kuti there is lack of education mkati mwaomo kuti ambesese zinthu kuti zikwenda choncha. Taganizani zimene zachitika ku Lilongwe. Kungopita mu building, mu warehouse imene INRB akugwira mu ntchito yawo yochita distribute ma ID za anthu amene apanga. Kungopita umeoja kukapanga violent kukutula zinthu, kupwanya zinthu zina zoterozo. Just imagine what kind of a spirit is this kudziko lathu la Malawi. Mwayiona imeneyo? Ndinanena kuti aboma palipena pake muzionako muzithatso kuphwanyako kamalamulo pang'ono. Chifukwa chona kuti these guys amakhala kuti amaziona kuti ali safe chifukwa the member of parliament boma limambakira whether iyeyo ndi wa opposition kapena ndi wa boma, komabe boma limakhala mbali yake kolingana ndi malamulo. Mwayiona simungammange kolingana ndi malamulo. Mukhoza kummanga komabe boma limanena kuti limudefendenso yemwe uja. Komano look at this now. What is this in our country? Zimene zikuchitika zindezi chani zendizi chani zimene Smia Suleiman akuchita ndzikomo. Ayesesa kubweresa izindizi ndi anzawo aja andani awa Anomani Chisale. Ayesesa kubweresa izindizi, ayesesa kupanga alliance yona kuti asokoneze ndziko muno zimene jazakanika Malawi akana. Ayesesa kupanga ma demonstrations kuti mwina mwake ka violent kaja kateke koma Malawi akana. Kuti ifeyo we not gonna do that. Chifukwa choti mapanga expose each and every time here pa social media timabwera kuzalongosolera anthu. Now look at this. Kupita kuchani ku warehouse kumena INRB akugwira ko ntchito ya osati yochita scan osati yo printer my ID koma kuchita scan kuti ID ndiyopita kumzuzu, ID ndi amulilongwe muno, ID yakulilongwe kuno. Ndipita umene kujako ndikukaphwanya zinthu ndikupanga scatter ma ID ndikuthawako. Bwanje sakubwera ndikuwauza Malawi kuti kumene kuja mabera mavoti ndetapeza kubera mavoti. Chifukwa iwo chimene amapita umene kuchota amaganizira kuti anthu aja kubera mavoti. Funso apeza ku ballot box iliyonse ayi, apeza ku ballot paper iliyonse ayi, apeza ku katundu aliyense wameke ayi, apeza kuti INRB akuprinta ma ID kumene kuja ayi, apeza kuti INRB akuchita set ma ID amene aprintidwa kale kwaika ma boxes oti awa akulowera kwakuti awa ndi constituency yakuti awa ndi akuka azipita iwo kupita umejo kukasokoneza. Itu ndi lack of education. Tikutumiza ma uneducated people ku parliament kuja ndicho ngoti azikapanga ma violence. So funso ndona kuti ADPP, is this going to help you kuti muzawine boma 2025? Are you serious? Mbiri yanu ikukhala ikuipa each and every day, mbiri kumasokonekera with such kind of people, and you have never disciplined them. Kwapanga discipline antuwa. Unakuti don't do this, don't. Pompano mwenali nkaniso parliament. Imene aona Richard Chimwendo Banda anadula njoka kumutu zokuza na ma violence amene akuchitika ndzikomo. Truly speaking, IMCP akuyesesa kupanga control kuti ndziko muno musakhale ma violence. Koma zikukanika DPP zikukanikani. Mwayiona ngati zikukanika ana kuti apange ma violence zikukanika china ma activists a DPP apange ma now zikuyambika ndi ma members of parliament kachikhalidwe kaja kuti ukhala parliament muja ndikumapanga ma violence ndikumalimbana ndi anzanu mpaka na nde umene muja kumenya anzanu umene muja kante ukameka jakatuka mpaka na ku NRB ndemene jazatuka mpaka na kumeki kamenya anthu kumeki. Fa papa yatuluka mpalament nde uti maionerera ndi makuuzani ine pano Benlongwe kuti karekta ya munthu sibisika olo mutaisunga mwatundu wanjo mutaivindikira mumbiya
koma character ya munthu imatumphuka imatuluka kuti I don't belong to inside this mbia. I don't belong here. You can't put me, lock me indoors. Ineyo ndimayenera kuti ndionekere pamaso pa anthu. Mwayiona? So the character imene mukuisunga ku parliament, imene yasimia Sulemanija, mwayiona character imene ja ku parliament ikupanga ndewu, ikupanga ndituma violence, ka character kamene kaja kapeza kuti katuluka lero kapita ku NRB, mawa sitikudziwa kuti kaluwera kuti. Nkhani ndiona kuti these guys are hungry for power. They want to come back into power. Komano they don't know how. Chifukwa chona kuti chimene chimalowesera anthu mboma sakuchidziwa kuti ndi chani. Ndakhala ndikuyankhula kuti anthu asanaloweko mboma mwabwinobwino. Akamalowa mboma amalowa ndi kubera mavoti sanalowepo ndi vote. So they don't know how kuti munthu amalowa bwanji ndi vote. Azionera chaka chake chimechi kapena nazionera 2020 ija ndi imene 2025 kuti kodi anthu amalowa mboma ndi vote eti. Ndawo yonseyi amapanga za violence, kunyoza anzawo, kutani, kutukwana anzawo, kupanga izi ndi izi, propaganda ndina zotero. Now they see kuna kuti propaganda aja sakugwira. I don't think kuti achinantanyi waja they are still producing propaganda kuti aziyenda mdziko muno. Kulibeko zimene anthu anazitukira kale ndipo alibe nazo ntchito. Zachinabakiri Muluzi TV amalawa anazitukira kale alibe nazo ntchito. So the only way is to create something yona kuti anthu akhale busy kumayankhula za zimenezi. Let me say like this. ADPP dziko lisilano ayi dziko lindila Malawi. Ife Malawi tikuona zimene zikuchitika. Maidi amene mwakaonongaja ndi maidi ya Malawi. So tell us kuna kuti NRB ayambilenso kukaprinta maidi ya wanthu aja akapase process imene ayilipire ndi ndani. Apapa United Nations Development Program anayesesa kuti tiapangire rent anthuwa eti azikapangira maidi yawo, so azikachita sort out maidi yawo ku maidi anthu ku building imene inu mwapita umekujanduka sokoneza nde pamene popo muoneka ndi mbiri ya mtundu wanji kwa amabungwe amene akuthandiza dziko lino kuti zinthu ziyenda mwadongosolo ndi zanu zomwe kuti ziyende mwadongosolo nde inuyo mwapita umejonduka unonga mwapereka picture ya mtundu wanji. Mwaona Enoki Chihana chita kuonderatu kuti kodi nzathuyo nde wapangaso chani pamene. Ndachita kumva chisoni kumuona ndithu malume wanga Enoki Chihana akuoneka kuti is so stressed. What is this? This character zikuchitika bwanji zoterezi. Mwaiona imeneyo? Ndepena pake Malawi ndifuna ndikuuzeni. Anthu osweka mitu chonchi. Ma members of parliament osweka mitu chonchi. Chonde mukamavoteranso pa 16 September 2025 kuti apiteso ku parliament azikapanga zomwezi throughout temu yawo yonse nkhani yake ndi violence. Ife sinaone kuti zoterezi member of parliament wa MCP nthamene ku opposition akupanga violence mu parliament basi kutuluka kukapanga violence ku NRB. Za NRBs munazibweresa ndinu nomwe ADPP mdziko muno aliyesa anazivomereza. Koma sitinaonepo wa opposition mu nthawi yanu muli mboma ADPP kuona pa opposition kuona pa MCP akupita umakapanga violence in parliament mujama members of parliament opposition kupanga nkhondo la UDF amene sinaonepo akupanga nkhondo mu parliament. Sinaonepo zimenezi. Kodi character imene iyi ndi character ya mtundu wanji yofuna kumatenga zinthu ndi mphamvu. Dziko lindi limeneli ngati Amalawi akukondani akuvoterani. Si akukondani akuvoterani. Amalawi akukondani pakumamenya anthu mdziko muno kumakhapa ndi zikwanje kumagenda myala kumachosa mafupa amalubino kumakapanga business yanji ni mafupa amalubino kumapha anthu akumpoto kwaombera ndi mfuti kumanyoza anthu apa Central Region achewa kumanyoza anthu akumpoto ndezimene zozo ngati Amalawi akusangalala nazo kuna kuti this is good. Ndipo ndi moyo wabwino umene wa DPP
omasankhana nokhanoka kumaikana mipando nokhanoka maboma mukungokhala alomwe nokhanoka. Amalawi ngati akondwera nanu anakondwera nanu kuti anthu amachita zinthu zabwino akuvoterani. Osapanga violence mziko muno anthu akuvoterani. Anthu amene akukonda kumapanga zinthu mademo azipani zina zote naoneko mbuyomu. Mademo azipani taona this time around tinaonako mademo a HRDC ndi mademo a HRI human rights ambassadors akuchitika mziko muno. Koma sidaoneko mademo azipani kuti akuti akapanga mademo chandi. So ngati amalawi akondwera nanu pazimene mapanga jaza kuchikanka omana mizira chakwera zija muli nokhanoka mukupangana zipongwezo mwaiona imeneyo ndengati amalawi akondwera nanu azakuvotera. Koma ngati amalawi akukondwera ndi zitukuko zimene Dr. Lazarus Makathi Chakwera kuchita mdzikomo azavoteraso achakwera. Chifukwa sizingatheke mulilongwe muja mmene mukusinthira muja nde munthu akatenge voti yake akana kuti ndikavotera Professor Arthur Peter Mutharika. Ngati kuti Professor Arthur Peter Mutharika anamangako nseoneka bwino mumzinda wa Lilongwemo 0 out of 10. Mmene mabera mziko mukumaba ndiye jenko ija kumaba ukuta mvaso kuna kuti nkhani yakuno kuma kuti maba mafuta 2018 between January and mwezi wa maba mafuta omeja kunabedwa mafuta a 3 billion ndrama zimakalowa makaunti ya anthu amba zimene zikutuluka paka dali pano. Ngati anthu akukondwera ndi zimene zomene mabera mmene munamusitira bule ya lule unja kupara kuchani ku polisi kumusita ndaironi anthu ngati akukondwera ndi zimenezo zimene amukhitwa amapanga ali inspector general amene ali secretary general wa DPP zimene amapanga amukhito kumalamula polisi kuti iphane anthu kumpotoko shuti tukiru mwaombere amene akupanga mademo. Anthu akakondwera nazo zimenezo ntchito zanu zakakuvoterani. Stop violence. Nzana amene ali pa steering wheel paka dali pano Dr. Lazarus Makathi Chakwera knows no violence. Knows no violence. Ndipo dziko lisana litengereso pa ma-violent kuti anamenyana ndi anthu anakakwapulana ndi anthu anapanga chipongwe anthu kulibeko zimenezo. He knows no violence. So stop violence. Mukuonekera ng'amba kwambiri. Ngakhale anzano amene akukusatirani tenti kapangana alliance ndi DPP achinaino kichihana ja knows no violence. Awomwewa achina Timothy Ntambo knows no violence. Ngonde kakhapo imankhaya mawu koma osati violence they don't know violence. Onse amene mukwafuna wachina Tupere Muluzi amene akukakanani kuti iwowo azayima wokha asakufuna kuti UDF ime ndi chipani china chake knows no violence. Mwaiona ameneyo ndinu nokha pa zipani zonse mukazika zipani za achina Mbakuwaku Umozi chani pate mukayika kwa achina ndani awa achina Bantu Sanders Juma zipani zaozi mukayikapo achina Rasi Chikomeni. They know no violence in this country. Chipani chimene chili ndi ma violence ndziko munomu ndi chimodzi chokha cha DPP. Wo. Can't you ask yourselves kuti chifukwa chani ifeyo tili chonchi? Mwaiona imeneyo? Nde pano pandifuna ndikuuzeni kuti anthu ngati anakondwera nanu ndi ma violence ajamaenda ndizi kwanje magamu ta ISCO mwa polisi kumaopseza anthu nziko muno akuvoterani. Why not? If people were happy with that, akuvoterani, you go back in the government. Ku State House ujamubwerera konse. A Professor Arthur Peter Mutharika zabwera aso ku State House. Sinchito za amalawa akondwera naso. Mwaiona? Koma ngati nzanuyu akungogwira ntchito popanda miyala ya maziko kumangopanga zitukuko kumangotere kupereka ntukula pa khomo ndi zina zoterozo kuthandiza anthu nkhani za nifu vice president wangu enda ziko loseli misika monse pena pali ponse kuoneka kuti this man is working here. Ngati anthu angadane ndi Achakwera pa zitukuko zimene akuchita ndi kufasa kugwira ntchito modekha mene akupangira mwazacho samboma azakuyikani no ama violent. Azakuyikani nuyo omapha ngati achina Njaunjo aja achina Robert so ngati zimene zozo amalawi akukondwera nazo they will take you back in the government. Why not? Ngati anakondwera nanu pa ntchito zimene mapanga why not? Akubwerezesani mboma. There is no way for you, kapena no need for you to go. Ndukame mamenyana ndi NRB kapena ameki. Haiti zikapanga mapokoso kumene. No, it won't help you. Just be patient. Ndizimene mapanga nziko muno
ziwembu zimene mapanga ziko nokuotcha manyumba anthu ngati nyumba munaotcha ya atambala ija kweli ya 24 kuja mene munaotchera anthu nyumba muja kupyera nyumba mmene muja kumapita kuchipatala kumakangomwali. People vote for you for that. Ngati amalawi anakondwera nazo, let me tell you, ku buku la Machitidwe chapter 12 verse ya 1 akuti ndipo Herode ataona kunena kuti pakupha atumwi ena ndi kuwaonesa mikwingwiri matumwi ena zinasangalatsa Ayuda ambiri akuti anaonjezapo kugwirapo Simoni Petro ndi kumusegera mndende. Ayuda atakondwera ndi ntchito za ndani za Herodi kuti Herodiyo amapha atumwi kumapha anthu, Ayuda ndi kumakondwera kuti wachita bwino akuti anaonjezapo so kumugwira Petro. Ndezimene ndifuna ndikuuze na DPP ndezi, ngati anthu anakondwera nanu pa ziwembu zimene mapanga mdziko muno kupanda security, malubino kumangofa, anamapopa kumangopanga zimene akufuna, achinalule aja kumasitidwa, achina njaunju kuphedwa mosadziwika bwino, achina Robert Chasowa, anthu 20 kumzuzu kuja mmene amaphedwera anthu kukhapidwa kwa makutu ndi mutu kwa china Bidemaya, zimene zijangati zimasangalatsa anthu, kuwapasa anthu akudowa chimanga chovunda ali ndi njala, kuwatenga andanawa amene anali a vice president aja kukagawa chimanga choola kudowa kumagawira anthu. Ngati mmenja zinasangalatsa Malawi, they will vote you back in the government. So don't cause violence. Chifukwa muli ndi ntchito zanu ndi zimene mukuoneserazi. Manimva ndi zimene mukuonesera pano pazi mavalenti oti maona parliament muja Asimiya Suleiman ati amenya MP nzawo ati ambisa ndeu parliament, lero yatuluka iyo yapita ku NRB ndeu yomweja, mawa ituluka ipita ku MEC, siku lina izapita ku National Bank, siku lina izapita ku Reserve Bank, kena kuti zamva kuti tamba kumenyana nziko muno chifukwa chosankhana mitundu. Ine ndi Charles Ben Longwe ndifuna ndikuuze, such kind of members of parliament akufunika kuti achite face malamulo, akumane nawo malamulo, ti malamulo akuti chani. Pamene papa NRB mukwenda kuti muonesese kuti oteroyu malamulo akumane nawo, atiuze sefe zimene anakapeza kulilongwe kuja kumene anapitako, atiuze fa Malawi kuti ndapeza anthu akubera mavoti nkati mo tinapeza ma ballot boxes, tinapeza ma ballot papers ochonga anali nkati mo tazionesa ndizi nde ifeyo notiyambe kuona kuti aizona Asimiya Suleiman akugwira ntchito yoteteza katundu wa anthu mdziko muno. Mwaona achitetezo amene timadziwa ifeyo ndi apolisi. Kukakhala demonstrations mmakapempha kwa DC kuti akuthandizeni ma demonstration, there is always a protocol procedure yopangira zinthu mdziko muno. There is no way munthu angachoke kuti member of parliament akangopanga ma violent pena pake chifukwa is a member of parliament simply because afuna mbuyache atenge upresident. Ife takana zimenezo. Lekezempo munali ndine Sir Charles Ben Longwe, tikumaneso chigawo cha madzulo kuti tigabadule zina ndi zina. God bless you and have a very wonderful, wonderful evening. Thank you.